Ял хуҫалӑх тытӑмӗ пӗр вырӑнта тӑмасть. Кунсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пурнӑҫпа пӗр тан утма пулӑшать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ паян Канаш тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Пионер хуҫалӑхри уй-хир ӗҫӗсемпе паллашрӗ, районӑн ҫур ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетме канашлӑва хутшӑнчӗ. Сап-сарӑ тинӗсре хир карапӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри мӑнаҫлӑн шӑваҫҫӗ. Пионер хуҫалӑхӑн анлӑ уй-хирӗсенче техника кӗрлени кӑна илтӗнет. Комбайнсем ҫаврӑм хыҫҫӑн ҫаврӑм туса бункерсене тултараҫҫӗ. Тӗшӗленӗ тырпула машинсем ҫине пушатаҫҫӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхра 250 гектар ҫинчен тырпул тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫапса тӗшӗленӗ. Кашни гектартан вӑтамран 45 центнер тырӑ пухса илме палӑртаҫҫӗ. Тухӑҫа пуҫтарса кӗртнӗ хыҫҫӑн ӑна упрама та пӗлмелле. Ҫӗнӗ техника ҫак ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Пӗтӗм илсе кӗнӗ тырран эпир илсе кӗретпӗр суш типӗтекен комплекса. Кӑҫал туса лартрӑмӑр. Вӑл пӗр сехетре 20 тонна кӑларать. Вот, пирӗншӗн вӑл питӗ пахалӑх, паха япала, мӗншӗн тесен пӗлтӗр ҫанталӑк киперех чухне пире питӗ йывӑр лекрӗ. Вот, а тыррине хума пирӗн ангарсем тырӑ усрамалли хранилищесем нумай. Шутларӑмӑр та вот тухрӗ пирӗн 13 пин квадратный метр. Пире унта шутласа пӑхсан лайӑх лайӑх чипер хурсан 20-30 пин тонна та кӗрет. Ну, кӑҫал эпир шанатпӑр, мӗнле калас, 6-7 пин тонна пуҫтарма. Уй-хиртен пуҫтарса кӗртнӗ тырра тӳрех сӑвӑрттарса пӳлмесене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫурӑнӗ пур савӑнмалла. Ялта илсе каймалла мар. Иксӗр анчах кунта да или смена ӗҫлеҫҫӗ? Вӗсем икӗ смена ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ смена ӗҫлеҫҫӗ. Каҫхине свет. Давай. Вӑй пултӑр. Спасибо. Кӑмӑл пултӑр. Лайӑх сея туса пӗтермешкӗн. Тырри лайӑх тухать, уйра та пултӑмӑр, халь хитре пуртӑмӑр. Но ҫанталӑкӗ лайӑх парать тоже. Техника ӗҫ-хӗлне вара ятарлӑ компьютер программи сӑнаса тӑрать. Калӑпӑр, комбайнсем ҫинчи датчиксем пулӑшнипе бункера мӗн чухлӗ тыр-пул тулнине пӗлме пулать. Ку ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерет. Хуҫалӑхра вара малашне вӑрлӑх туса сутлӑха кӑларассипе ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Канаш район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн 15 объектра тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Муниципалитетра пӗчӗк тата вӑтам бизнес тивӗҫлӗ шайра аталанать. Анчах та Канаш районӗнче налук пухасси уксахлать. Ял хуҫалӑх организацийӗсенче тата хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче чӗрӗ виҫепе аш-какай туса илесси чакнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ те сахалланнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура пенсие тухас тапхӑра улшӑнусем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов ҫӗнӗ йӗрке пенсионерсен ирӗкӗсене хӳтӗлеме тата пулас пенсионерсене хальхинчен пысӑкрах укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме май парасса каларӗ. Халӗ Раҫҫей Правительстви сӗннӗ саккун проектне регионсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.